people, my people. Una good morning, afternoon, and evening o. I greet everybody according to una time. The news wey I wan read now, my people, I no dey surprised about it. It's about Yul Edochie and Judy Austin. I know say immediately Judy Austin ex-husband come out, come talk say, see wetin Yul Edochie and Judy Austin do to am. All of una don watch am, is there. I'm expecting this one, actually. As they deny him not to see his children and all that, Judy Austin husband, he come out, come talk am. So me, I no dey surprised say Yul Edochie and Judy Austin go come out immediately to come reply the man, which they did. This one na part 2 of that video I did before. When I tell una few hours ago, say Judy Austin ex-husband don come out to dey beg social media people, dey beg Nigeria, say make dem shook mouth for the matter. Judy Austin and Yul Edochie don dey allow am see his children since wey Yul Edochie paid bride price on that girl head, even wey that girl is still married. Abeg, if you never watch am, go back down below, you go see am. So my people, after the video wey I make, Yul Edochie and Judy Austin don come and come reply the man, which everybody is expected, because you, he must answer you. That is Yul Edochie for you. If you can't talk anything about am, he must write. As the video dey go viral, when e reach his hand, he must reply back. Now, Judy Austin and Yul Edochie, they don come. I go put all the screenshots there. Make e no be like say na me just dey talk am. Immediately we share that video about Judy Austin ex-husband, Yul Edochie come come out, come write say, he say, according to wetin he write to now, I wan read so. He say he greet, he salute everybody for Nigeria and all over the world. When he dey pray for am for good health, people wey dey pray for am for long life, people wey dey pray for am for a career, people wey dey pray for am for the work, everything wey he dey do, say he appreciate and he greet all of them. Say God will give everybody long life, and he appreciate them for their support. Na wetin Yul Edochie come write be that after that video. Una trust now. Immediately Yul Edochie write him own finish, his second wife wey he dey call Judy Austin come out. Oh yeah, he knack him own put for ground. He say there is more to this story wey people no know. Say more dey this story wey people no know. Say but he know say God go expose everything one day. He say she leave everything for God hand. Na wetin Judy Austin come talk be that. Trust online in-laws now. Before Judy Austin and Yul Edochie dey drop that thing wey they drop, wey they call comment or reply people. Trust online in-laws. Online in-laws come out, come give am to them woto woto immediately. And all the comment wey people take reply, I screenshot everything. I go put all of them for here. So anyone wey you like, you just pause, zoom and read. But I go just cut some out because e plenty. People actually come out for am o and reply. Somebody come tell Yul Edochie say, okay, na now you know say God dey, and na now you know say people dey pray for you, and na today you remember to come thank people wey dey pray for you for long life, good health and all that. He come say, so you, na the person comment I just dey explain for una so, because the comment plenty. So this woman dey tell say, yo, so you know say God dey. Na you and Judy Austin no dey allow Judy Austin husband dey see his children, and you are calling God. So the other comment come tell person say, make Yul Edochie and Judy Austin allow that man to dey see his children. Somebody come see reply Yul Edochie. Make una dey listen to me. Come tell Yul Edochie for, I dey like comment. I dey like when people dey comment because I dey like to dey go there, go dey read. I go dey pick points wey people dey make. Somebody come tell Yul Edochie say, you see this Judy Austin wey you dey carry today, up and down. You don dey friend am for 5, 6 years now. Nothing come out of it. If you know say you love am too much, why you no marry am then until Judy Austin come trap you with star? He come tell you say, "If you no pay my bride price or you no marry me, I will not allow you to see my son." Just as he first do to his first husband when he get belle to that man, according to the way the man talk, say na when he get belle, na him marry am. Na the same thing this Judy Austin did to Yul Edochie. After courting for so many years, he come talk say this belle wey he get so, when he born this pikin so, if you no go pay bride price, you no go see his son. According to the information, na make you run go pay bride price. So the person for comment section dey remind you, because na you platform na for bring all these screenshots. So the person come dey remind you say, you see wetin he do to this man, he go still do am to you tomorrow with another person. My people, comment plenty. They give am to you and Judy Austin woto woto. They come tell Judy Austin and you say there's no excuse or nothing I will come out come talk today about Judy Austin husband. Somebody come tell Yul Edochie say, so you have been doing this thing for a very long time and May did not know about it. No wonder you left Onitsha and East. You go build mansion for Lagos just to carry May and the children far away from where you are working. Because the information wey dey get to my hand, I be say, right from time, Yul Edochie, his location of work is Enugu, Onitsha, just east there. Na he dey work right from time. He no too dey into Lagos, Abuja, and all that. So he's in a local champion, okay? So na all there he just dey round since. So he has been doing for so many years. So na the reason why he go build mansion for Lagos, so that to put May and the children far away from him, so that May and the children no go see wetin dey happen. That is the reason why he always dey come and come dey praise May, because May no know wetin dey happen. May is out of the picture. He's not seeing them. He's not hearing them. He no know wetin dey happen. Say you dey always dey give excuse of work. That's why no dey go weekend. No dey come back. So he think say he get perfect marriage. Somebody come put am for the comment section, come say make all women wise up. If their husband dey for another place and then dey another place. Okay. So this Yul Edochie matter, my people. Women, men, everybody go use and learn lesson. Yeah. And somebody make a point now, because today own is about comments. Somebody make a point and said, Gist Lover don come show us women wey e be say Yul Edochie don dey cheat on his wife with. Make una dey listen o. Say Gist Lover said this past, according to the person wey comment this thing. He said, Yul Edochie don bring some girls wey we know say e dey friend, and they are all chubby girls. Okay, so that means Yul Edochie dey like those lady wey e big, like he like big ones, just like Judy Austin. No offense, but they no know how e come be say e come marry May. Me know say May e dey, e get small body na chekele. Ehen. Say, but if you come look all the girls wey be say Yul Edochie don date, so all the plenty of them, they dey chubby. So Yul Edochie dey like chubby ladies. So why is he lying and deceiving himself? How he love May and all that. So May na just, you know, just dey do mumu follow am. That's why he love May. He put May for house as a wife material. So he just believe say May no know anything. He no know wetin May, grace wey May carry for body. He just leave her for Lagos there with the children. Then he come dey misbehave, dey waka up and down. Then somebody come talk say the way he dey see am so, e be like say Yul Edochie love Judy Austin too much. That's why everything people dey talk, he no wan leave am. And somebody say Yul Edochie dey under spell. Make una continue to dey pray for Yul Edochie. My people, the comment plenty. Like, we no go fit just read am today. The thing just full. But I go place all of them there. You can be pausing and be reading. Carry on by yourself. The koko of the matter is, Yul Edochie and Judy Austin did not see anything wrong wey they do ex-husband to Judy Austin. Because according to wetin they write, then they claim the victim, say people no wan let them rest. Since wey he come out to marry Judy Austin, people never let him rest. He no get peace since we marry Judy Austin. So Yul Edochie is claiming the victim here. So na him be the victim, na him people dey punish. Make people try and leave him alone. As I promise you guys that is any update for inside this matter, I will surely bring it and let una know how everything dey play. Make I leave una for here, and I go see una again for my next video. Thank you guys and God bless. Bye bye.